Pasando pa otro tema, pa loke ta Covid, nos den un pandemia, con esaki a afecta Cristo Bon Wardador? E ta afectando nos keto bay, vooral ultimo nan cu ta e ta bou di e muchanan, constantemente muchanan ta test positief, anto cu nos mester manda otro muchanan tambe den cuarentena. Anto esey ta hopi vervelo, pasobra tin mucha cu ta caba bay den cuarentena, ta bin school back, e ta bolbe wordo contagia cu otro muchanan, cu mester bolbe bay den cuarentena, kiermen e situacion ta hopi vervelo. Nos klasnan no ta completo ya pa mas cu un luna caba for di scol a habri. Nos mester echt duna les tin ora online, nos tin di duna muchanan pakete, mayornan tin bin busca les pa e muchanan traha na cas, maestronan tambe cu ta test positivo, cu ta keda cas, nos mester busca hende pa reemplasa nan. Kiermen e situacion no ta normal, e situacion ta hopi vervelo, muchanan ta cay atras, pero nos ta wak como scol si con nos por mehora e situacion. E falta comparti pensamento cu cu na momento cu scol a habri, lo mester a habri scol den cas aki toch cu mitar klas nan den klas pa toch mantene distancia? Bosa, dia nos a cuminsa cu scol, mi no a mira e gravedad di esey, kiermen mi a pensa cu nos por a cuminsa normal, pero ultimamente nan, ultimo siman cu si cu tin hopi contagio, si berdad mi ta kere cu lo ta miho cu si nos por a haci mitar mitar, caminda ora e muchanan por a sinta cu mas distancia for di otro.